Шупашкар кӳлемӗшӗнче пулӑ вилет. Пӗрисем ҫакна шыв ӑшӑхланнипе ҫыхӑнтараҫҫӗ, теприсем пулӑсене сывлӑш ҫитменнипе. Шыв тасалӑхӗ те чылайӑшне иккӗлентерет. Республикӑри ҫут ҫанталӑк министерстви, ытти ведомство ҫыннисем, общество канашӗн пайташӗсем пӗрле пухӑнса ҫак ыйтӑва уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ, тӗрлӗ тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Кӑртӑш, уланкӑ тата ытти вӗтӗ пулӑ – вӗсен шучӗ те ҫук кунта. Тимӗр шӑтӑклӑ кӗреҫепе ӑсса илсе михӗсене тултараҫҫӗ пӑрланнӑ пулла. Кӳлемӗшри шыв тарӑнӑшӗ 30-40 сантиметр ҫеҫ теҫҫӗ экологи тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Ҫавӑнпа сывлӑш та вӗсене ҫитмест. Ҫак заливӑн уровне проектпа пӑхнӑ таран тытмарӗҫ. Вӑл чылай аялта пулчӗ. Унтан тата хӗл ҫитес умӗн шыв уровеньне татах чакарнӑ. Паллах, сахал шывра ҫавӑн чухлӗ пулӑ пулла сывламалӑх сывлӑш ҫук. Ҫитмест паллах. Тепӗр енчен, кӑҫалхи ҫул астӑватӑр пуль, ҫак Атӑлта пирӗн залив та, виҫӗ пайӗ те заливӑн ешерчӗҫ. Вырӑсла ӗнтӗ сине-зеленый водоросль теҫ. Ҫавсемпе кӑвак симӗс курӑксем тейӗпӗр пӗр чӑвашла. Вӑл ҫав тери сиенлӗ. Ытти ҫулсенче ак фонтан, кунта ку фонтансем ӗҫлетчӗҫ. Фонтан ӗҫлени вӑл шыва чӗрӗ тӑвать, чӗрӗ шыв. Вӑл чӗрӗ шыв теҫҫӗ, кислородпа пуян шыва чӗрӗ шыв теҫҫӗ. Паллах, шывра кислород пулсан пулӑ лайӑх ӗрчет, лайӑх туять хӑйне, чирлемест. Ну вот халь куратпӑр ҫакӑн пек япала. Ҫавӑн пекех ӗлӗкрех Шупашкарти кӳлемӗшре хӗллехи тапхӑрта пӑра шӑтарса вак каснӑ иккен. Ҫитес вӑхӑтра аэраторпа усӑ курасшӑн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Семен Антонов.